close in Thai. To be close to or close by. Close as adjective in Thai is ใกล้ Start with the first consonant กกอไก่ ละลอลิง and I vowel กอลอไอไกล and falling tone ไม้โทใกล้ใกล้ Repeat after me please ใกล้ Very good. Let's make the sentence by this word. บ้านอยู่ใกล้โรงเรียน บ้านอยู่ใกล้โรงเรียน It means house is close to school. If you like this flashcard or want to know more, please feel free to contact our school, Thai Kids Academy.